Da·o chinga Israel country-oni Africa-ona re·na ba border cross ka·na gita sengenga. Ian mingsingbegipa Red Sea-ni rikamo ong·a. Africa border-ko cross ka·mano na·simangna photo-rangko mesoke aganataigen. Israel country-oni Africa-ona chinga cross ka·mani da·o re·angenga. Africa-ra mamung sam bol chagipa ong·ja, a·gisisa. Indiba namen nina nitobea aro namen an·sengbea. Da·o chinga mingsingbegipa Red Sea-ni rikam joljol re·angenga. Ia biaprangara namen an·sengbea, na·simangba nikatna man·gen. Ian Hotel Nuba Red Sea-ni rikamo donggipa ong·a. Chingni miksonge waltuna re·bagipa hotel ong·a. Indiba chinga walosa sokiaha. Knalpringo ia biapni an·sengako mesokatgen. Da·o pringni 5:30 ong·aha. Na·simangna ia hotelni compound aro ia hotelni rikamo donggipa beach-koba mesokatgen. Ia beach-on morning walk ka·tokenga. Ian Nuba hotelni beach ong·a. Salode mande bang·anan biapkon man·japila. Ian namen an·sengbegipa Nuba hotelni beach ong·a. Da·o na·simangna anga photo-rangko nambate mesokatna joton ka·gen. Da·o sal napangengaha, indiba na·simangna mesokatkugen. Gimikan okkritokahana mi cha·na line ka·enga. Na·simang photo-rangko niksona man·gen. Iamangde mi cha·mane re·batokengaha. Gipinrangde cha·kuengagon. Da·ode chinga Egypt a·songni capital Cairo city-ona re·angenga. Ramarang namen nambeani gimin an·sengbea.